O maia whamalosi, ia tātou la e au. Le tawa e mo ke riso, le tawa e tatau. Ia tātou ino. I tu whapala ai. Ai tau whamalosi, mo le whaola mai. Ia tātou ino. I tu whapala ai. Ai tau whamalosi, mo le whaola mai. A tātou au penga, ua au mai lunga, ua mamana ina le tawa e aunga, tau ia whamalosi. Le taua ia whaamau, ia tūli loa le fili, ia taia na auana, tau ina ia whamalosi. Le taua ia whaamau, ia tūli loa le fili, ia taia na au. Tapale ia whauma. Amio masesei. Ia tineia mea lea. Fatupu mea lelei. Ia tātou tau sa ili. Tangata ua sese, ia toso mai le fili, ie fatala le, ia tātou tau sa ili, tangata ua sese, ia toso mai le fili, ie fatalale. Ne I mao fafia malosi. Maaya ya Yesu. E au mailo nanga. E fa mawai tatou. Afai e whamaoni, ma tātou tutu mau, e whai mo tātou pale, le ola e whaabau. Afai e whamaoni, ma tātou tutu mau, e whai mo tātou pale, le ola e whaabau. Mawalunga lau vi inga lo mātou atua, no mātou langi le vi inga ma whai pia senga I lo suafa pa ia e whaabau. Ia mātou fia ma oli le nei vaenga o le afiafi na ua mātou maua I le lofa ma le anga lei ma lau tau singa ma lau ao taitai ma lau ao la vea I lau ao whasoa le nei malosi e le ngata fo le ola I teimi uma le ali I mātou te whapene whamalo whaftai lo wanga lei ia mātou wala au whaftai lau upu, whaftai lau wanganga pa ia, whaftai le mana le toto Iesu Keriso, whaftai lau whaolatanga mo lau whanau, talo nei tu aso ia manawa mai o ele ia le polokalame o le Taulaga Afiafi.
Ia le manuia o lau fio, ia le pae o lau fio I mea uma. I uatu mea uma I lowi. Inga lo mātou to mai, o mātou wala au lea. Ia fesoa soari mai, anga le lei mai. Haleluia, le whasoaina, whail tangata ma mea whai ngā luenga le whiau au tai. Haleluia, mō lou malo. Ia e whaia le mea whina ngalo. Ia ile a ngangapa ia ona o Yesu. Amene, amene, amene. Praise God. Ia. Whatalofa ile aingo le atua ilunga upenga ta whailangi. Ia maso se tafa. Ia o mawhai ona maua mai ai. Ia le nei fwoi whasoa. Ia po le tatou polo kalame I le afiafi. Ma le afiafi. O le Taulaga Afiafi. Ni ia le ali. Ai whaftai I le atua I lana taitainga. Ia malana puipuinga lana malutianga ia te tatou ilunga o ngā luenga tiutum whaiva. Ngā ta whaileo na ia tatou whanau I o lato wa o onga. Ia leli. Praise God. Manuia le nei afiafi le paimai o le nganga pa ia. Manuia le tau I Samoa nei. Ia vi ia leli I ma ia iei whamanu le atua. Whaftai tele lo o wail nei afiafi ia whamanuia atu le atua. Vai foi le upo le atua te vai atu ile tu sile sau so tatou pese o ma ia whamalo si o te loa o se. Ua o tau le tau o le lei o le nei ua te wina moa u le pale o le ami o tonu. Ia mana ia le e lua timo te omta upe whawhai upe val. Ia o te lo tatou tus whai tauna le la tatou ia nei afiafi. Ia e foi se swing o tatou wanga iato o tatou por kalame ia fiafte tasi. Ia mana ia foi pese o lo famalo. O mai ia famalo se ia tatou. Ia tatou la e au. Amo lua Timoteo mta pe far foi pe van. Lua Timoteo mata o pe far foi o pe van. Praise God. O maia famalosi ia tatou la e au le taua e tau le taua e tatau le taua e tatau ia tatou fa ia tatou ino I tu whapala ai o mai pese ino tātou I tu ia whapala ai mo tangata e pala ai a foi upe valu I whapea o le nei ua u te wina moa u le pale o le ame o tonu si ia mata malifitu ua u tau wina le tau ua u tau le tau wale lei uai u le iatea u le tau sirionga ua tau file upu o le whatuatua. E pule val. O le nei ua te wina moa u le pale o le ami o tonu. E fua ina mai I atea au I lea la vaso. E le ali I le whamasino ami o tonu. E le ngata fo I atea au. A o ilato umalava o ia. A ele ngata I lea. Ele ngata ia te wa o ilato umalava o e fia I lona faali mai. Ua te wina moa u le pale o le ami o tonu. Ele ngata ia te au. A o ilato umalava o e fia I le faali mai o le ali. O se fe au leo te vai atu o le e. Neu te vai atu le au mai I. Hallelujah. Praise God. Ola male mauti noa. Ola mauti noa. Le pale e te pale ai. Amini. Ola mauti noa le pale e te pale ai. O po le pesele na pese nei. O mai afa malo sia tatou la e au. No winga fa la e au. E tau ai le tau o keriso e tele whaina e tau le tau o keriso e tele la ei I la ei o le taua. Mai whiala ei o le taua o le nganga pa ia
O whapea o na tāpena ina mo I tātou. Le tau e ta tau I a tātou ino I tū whaapala ai. Ai tau whaamalosi mo le whaola mai. E ino whama I a tātou ino le mon pala ai. Whatalo atu si o tātou ai ngai lunga upenga ta whaelangi. Mai lea tafa ma le tu ia I loa le pale e te pale ai. I le taua le tātou te ai e tufa pale. Se le mana ia o le soifua le apostolo fai maila na tala wha malosi lo natali ua o tau le taua le lei. Ua I uia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi I le upu o le whaatuatua. O lona whaatuatua. Na ia tau fia I alo na talitonunga o lona pale lea. Amene. Ola wa eiloa le pale e te pale ai. E le leile atua. Mana ia vai ele ioti ale voiro le pale. Ele ioti le apostolo lai pui. A o lai lunga o fita, o lai lunga o sawanga, o lai lunga o tinga. Hallelujah. Lai lunga re tau whai o ti apolo muni tue tau tala le ngutu o paulu e vatus whamalosi pe a lale ai ono mai ale whamalosi. Lale va ai ale whamalosi o lo tangata. Ina ia whai loa atu ilo Natali san. Hallelujah. Whamalosi. Be courage. Hallelujah. So se teimi e tau le tau o le li whai the battle of our Lord. Hallelujah, le tatou pese le tatou pese. A tatou a upenga wa au mai lunga e whamamana ina e tau e, le tau e au ngā. O a upenga o tatou tau e mai lunga, a upenga o matou nei tau e le whale tino e whale anga. E soi fua le apostolo o Paulo le au mai lana tusi mai to tonu le whale pui. E moli atu ilo Natali I la le whātua o Timoteo. Amini. E moli ilo Natali se I tau atu iai wa o tau le tau le lei. O a mea ti ngā na whetaya I mau o ai tu ai ngā sawanga o ai tu ai ngā a whāma matangi a. Hallelujah for lauma I le vasa tua ina a woti ai. O le taual na, o le avenga na. Ai ua I lo ulima le fua. O le manu malo ke risu. Wa o tau le tau le le. Wa I uia te au le tau sinionga. Hallelujah, praise God. Wa o ta ofi I le upu o le whatuatua. O le upu ale o le whatuatua. La fo mai le atua ale ai se whatuatua e le fia mai tamai a te itato. Ale ai se whatuatua e le fia mai le atua I a te itato. A ole manaia o lo wola I soifuanga le o te ola matato. Le pe la apostolo. A mai le wateu mo a le pale. O le ami o tonu e le tele ani pale na tau mai el to in. Hallelujah. E iai le pale mo le tangata, mo le leo ma mo le leila fai mai ei Peteru. Nai tu sia Peteru. Ape mo le mo Peteru, aleluia. Ta upe lima ana ta o mai ei le pale e te wina mo le tangata. Mo le leo ma mo le pe afa ali mai le leo ma mo silsil. E mo ai le pale o le ami o tonu. O le pale na leo mamoi. Ai ei foi le pale maua el tangata nate maua I manu maro ina nganga e ave ile atua. Ei foi le pale le na ave ile kalesia I semurana famai o le pale o le ola. Famai o le tangata e manu maro te avatu ia te ia le pale o le ola orsilia oe. Tele le mau pale. O le ase pale o eiloa ma e mautinoa. Tate maua I le tatau fetulinga ma le tatau sinio. O e sabali malouta le tonu e fai tufa ngā pale.
Ao ina si tia le kalesia o le mele fai le vani monimo. O le mele fai le vani monimo. O le tufa ina o pale o le whanau le atua. Hallelujah. Yes, fo ina ia pia ho tatou baba ai tamitia onga. Ia o ai tamitia onga o manu malola tau sinionga mai ese fa ala tau fa ilonga mo wele si le tusi mo wele si o le ase me alofa o le si mo se ipu a ni ia le atua. A le mana ia le mata fa e mo ia le pale o le ami o tonu. Ia e soifua ma o wola. Aua e loa, hallelujah, o fea le meo le langi e teno foi. Pete i angelu i le tu i sae pete i angelu, hallelujah, le vani monimo po angelu ia e, hallelujah, tu le faito toa po, o le a fea le tu i angelu, fea le mea le te tu wai. E le ioti Josefa, fa mai Josefa ilo nanu. I loa le leie o se fale me aveia iai. Hallelujah. Malama le meo le ao iai. Ma le meo le a whaapale ina ia e le atua. Pe mai lana whanau malo na nu mo na uso mo le ainga. Malilie. O le a ualu te oti. O le a o woti. Ae asi mai le atua ia te autou. Ba ave ese o tau le no nei e te le ala awala asi mai e ile atua ia te tato. Ma ave ese tato wa fa mole auto wo ma ave o vivi ile no o le forfola. Ia to wo ma ave o vivi te lo o ele mena ave e ive o Josefa. Au vatua ele no ave a ive o Josefa tanu le meta o se kema. O se ke mai la vea i le tofi o Manase. Halo? E la vea, mataulia la fo o Josefa. Hallelujah. O Manase, e mawalo na tofi le itu i se sae o le yoritana. Ina wa tofi le nu. Mawalo na tofi. Lona winga o Efraima. Manase i se sae ma Manase si fo watolu vaenga. Lona winga e mawale vaenga o Josefa, mawale vaenga o Manase, mawale vaenga o Ephraim. Malama lele i whaamanu yanga lea tua olo na pale lea. Pei ona whai mai o au. O le mea na au maua i la au whana. Hallelujah, malau. O te avatu i lo watali o Josefa. Via lele, wana i loa le leile mea no foi, wana i loa le leile to finga o le nu, e Joshua. Wana i loa le ele no foi, e ave tonu a ia ele atua fata oto ai. Peno vatu e fata oto o Manase na tofi le itu sai. A o tangata ia o Reupena, Manase ma kato. O tangata ia na whaatonu e Mose, o mai e o le tō i nei tanga ia whawhine ma tamaiti mātou lafu manu. Ai o mai o tō e o e tau le taua ma o tō uso. A umana tau le taua, o nau tō e fo i mai ai lea i. Ai o atu le au vaenga ia tau le taua, maua i e Manase le pito le, o tō e fua fo le whanua. Ai maua e Manase le pito le ele ngate na maua le whanua o Ephraima. Maua le whanua o Manase i le itu i sifo. Ala fo e tau tia ma le whanua tele o Manase i le itu i sae. O lona winga o lai i le tofi o Josefa, i le tofi o Ephraima, i fo i ma le tofi o Manase pe aftu ule ainga lea. Ua malama le Josefa. Hallelujah, ile metatia ai mafamanu yanga le atua e maua ia malana whanau. E maua e lona ainga. Ia leli. O le mana ia le tau moli ia e ola malama po le ale itu ai ngā pale o le ale whamanu yanga le atua o fetu wai oe le atua. Wa e iloa atu ilalone. E te le fatoa e iloa ilunga. E te iloa atu ilalone.
A fai lava o le tama aleluia na ta pena e le atua lo loto e tatala i lau whanau e tatala i lau whanau e whapena o na whamanui atu o le loto le lei le loto e le au ngata le loto e fai mea le lei e tingana i ai lunga o le fisoua ina haleluia o le sabalinga le whanau o le atua maso o tato i ai e pei ona mori mamai o aso e ngata i o mai ai aso whaigata a e le abesea haleluia le loto le lei le loto whatupu ai haleluia le manuia i to tonu a inga i to tonu anu i to tonu la ngaruenga e al ngaruenga le atua le tai abesea e ia manuia o le atua malama i le mea haleluia e te nofo ai malama i le pale e te pale ai malama i le tūlanga o le langi e tuai o e le atua o mene wa tatou tāwali atu tatou te vai wale o whawai paulo wa o tau le tau wale lei wai o ia te au le whamasino wai o ia te au le tau sirionga wa o te wina le upo o ta ofi le upo o le whatua tua i lona whatua tua i le atua o le mea e fusia i lalo nei fusia i le langi wa te umoa u le pale o le ami o tonu apai le pale la e tau manino me al tamalu wa te umoi o la le la ave ekipi le u o la le la ave ekipi le u ai afo wa te umoa u le pale o le ami o tonu sana Aleluia. Ma i lato uma o e fia i le faali mai o le ali. O e talitonu ma tātou tāpena ma tātou sauni o ni i le faali mai o le ali i e ala i le sitianga. Haleluia sitiala na e ka le sia tufa pale. Fea le pale e te maua o fea le tua inga pale e te o le atu i lo ulu. O fea le pale e tau i ai whaamanu ianga le atua i ate oe sila mai le atua i ate oe au le lei o le atali i ma le afine o le atua. Aleluia. To mai le pese le a tātou a upenga ua au mai lunga ua whaamamana ina e le taua e au ngā tau ina ia whaamalolosi le taua ia whaamau ia tuli loa le fili ia taia ana au. E maualo tātou pale ina ua e whalongom. E ia nganga le anga whasalave i alo whai mai. O a upenga o lo tātou nei taua. E mai le atua e le mai le tangata. E le mai se e kālesia e le mai se whaifi au. E le whai a fo i lo malosi pe whai i le ale i tuainga. Hallelujah. Mea e te mauaile ia a upenga i o le taua. Praise God. Hallelujah. Whamai au tō wō ma ave o vivi na ave le no vivi. A matu ato o le mea le ua whaapale ina ma whaamanuia ia i le tōlo pale le ngā. O le pale na Iosefa i le whaamaoni o le tala Iosefa i la whanau mo na uso. Hallelujah. E asi mai le atua i ate uto. Ai a outou o ese ave o vivi. Amene. O le whamanuianga na Iosefa i outou ave o vivi. Io ele whapeatula Iosefa tuua o se kema. Tuua o le mele i manase. Avatu sawa o le taimina tofi e le tofi o manase. Ai whamai e tanu ai i. A o Iosua na. A o Iosua na tofitofia no. Ele i wa Iosua tangata ingo ia. Ai lunga na wa Iosua tangata ingo ia Yakopo aina na whalongolongo ia. Hallelujah. Hallelujah. Ia leli. Praise God. Pele i wa ai fo tangata ingo ia Iosefa na whalongolongo. O le tangata le asa whai mako vana o ai kopito. I le pule a le atua soifua. Hallelujah. Na whaea inai o ia e Farao. Ele le atua i teimi umalama. Le aingo le whato atua.
La uo, lo uso, lo tua fine. Praise God. Ola mautinoma e iloa nei le mea. Hallelujah. Le pale e te pale ai. Hallelujah. E fa pale ina i fo ila ufa na wele atua. E fa pale ina ila u ekalesia ele atua. Le fa pale ina i tangata fa longo ma le tangata. Hallelujah. Muli muli ma le mautinoa. Ele leile eli. Fa longo le tala ta malo o Yosua. Israelu. Fili o tau i le aso nei. Po o ai tau te au na iai. A o a u malo ua inga. A o a u malo ua inga. Ma tau te au na iai Yehova le atua matau leo le stangata leo. E mai le a Efraima. E mai le tu a inga o Efraima. A o a u malo ua inga ma tau te au na i le atua ke iloa o ena fai Samaria malau mua. Hallelujah. E tu i to tonu o Efraima le vele ta o Samaria. E tu i to tonu le tupunga le hallelujah. Praise God o Efraima. E tu waile la umua le o Samaria. O le wha manuianga nama le wha pale ina e le atu o le tangata e tusa o lana upa o au malau a inga. Ma tau te au na ia Yehova le atua. Na iai vai o Iakopo i ele lea. Hallelujah. Alen tatou vai le fafine. Hallelujah. Le fafine na tamoe. Ma whamanu yanga le atua i tutonu o Samaria ma tau ilona. Hallelujah. Ma tau iona tangata o mai wo. O le Mesia lea wana whaali mai mea lilo lo uolanga. Ia lea li. E whapale ina e tafe ale manuia. Hallelujah. Ito tonu o le mea ua o Samaria. Aisea, leanga na fetalai ia ile atua. Praise God. Hallelujah. E wha manuia ia ile atua. Vi ia leli. Manuia Samaria. E ano no ai wha manuianga. Praise God. Ito tonu o Samaria. E wha pale inai. Leanga o le tofi o le tamaloa na tautala. Ma whapeane au tō wō i le nua le whawha o le whamone mole. Se o ma abe o ta iwi pā o ina asiasi. Ua tau atu e asiasi mai le atua. Loa inga ia e loa e asiasi mai le atua i atua. Ua e ta ua i lau whana. Ua e ta ua i se ta si. Hallelujah. Le whamanu yanga le atua. Ua e whai loa i lau whana. Ua e whai loa i lau e kalesia. Hallelujah, le pale le umana o le atua e wha pale e le ekalesia. Tanoa so al matou ekalesia wale ingoa le ekalesia o le ola fau. New life. Petu a whau a tātou i ai le nei ngoa ola fau. E a le eti ola i le ola tuai. A me le tuai loa le ola e wha pale i tātou. Whapale i tātou le meta ua o le whafauina se i o tātou wa ai a esa saa mai whamanu yanga le atua. Se i tātou wa ai le oa ma le tamau a inga i le tino i le mafau fau. A e sili le i tu lilo whale anganga o le atua. So se mea e te aluen whaina e tautala. Po alale me feisi ai mastangata maualunga. Hallelujah. E whamanu ia langa lai e le ola fau. O le ola e leo se ola e fefe, se ola tuai e fefe. Po le afo i le tau mwhai atu o lo wolang te tau mo whaitau. A e whafo wina mai e le anganga pa ia, e whama ite mai e le anganga pa ia. Le anga o le ingoa le whapale a i le kale si o le ola fo, ia fau le ola. Ia na saua i lo le male alo fatu noa. A fau lo wola, oka. O mea uma e te tau fia le oa ma le whawai o le malo o le atua o le alofa atu noa le nei o le atua mo oe. Moa uma i tato uma. Foulo wola,
te tau fia le me ta ua o le alofa tuno la tanga tai faulo na ola e maua lalo lo na ola e maua lalo lo na loto e te le atua i e wha maua lunga e fua ina le alofa tunoa i e wha maua lalo a foula le olanga foule pale o wha pale i tātou e le atua lo wa inga o le alofa tu noa o le atua e sa sai lunga o na tangata sa sai lunga o lona ainga sa sai lunga o lana whana ulanga e tilo i ati o e i le whatino ina o le meta ua o le alofa o le atua hallelujah i whatino ina o le alofa o le atua i lea mea ma le mele alua luki wap e le alua lufa pe e tau au e ele aro fa pe ia si tae awa e na fui koe aku fui pe kala fia ngai. E ta talo pea. Le tala Yeremia vala au mai. Mea te tele, mea whaingata, mea tau te lema whai. Just call on me. Ele leile ali. Wa o tau le tau walele. Wa te wina mo au. Wa o tau le tau walele wai u ya te au le tau sini onga. Wa o tau fia le upu o le fatua tua. Hallelujah. Wa te wina mo au le pale o le ami o tonu. Praise God. Hallelujah. O le nei wa te wina mo au le pale o le ami o tonu. E fua ina mai e le ali i le ala vaso a toa mai la tau ele ngā oe o le to tele tangata wa ngau le pale le ia paulo a hallelujah e to tele fo tangata la ngau le pale o le ola e tele fo tangata le pale o le ame o tonu le pale le mamai o ka eso le a tau sinionga tangata ina ia maua pale ia te loe ao ina maua lunga o tata wawai tangata ia fusune e maua le fusia le tapri upi si ia o le a eisto inga e lima fusi le umai e la utama Uruguayn le na te umai e pale umar tangata le fusi ia ea ele tau whape nā lau tilo anga ele whapale ina o oe. A whai wa maua le Uruguayn a pilarta mai titi fo ile a tātou le fusu mai ne o tai o petai a. Ia po walua e pe tolu fusi nai o mai e sta mai titi. Vai, e whasoro solo ai ia whape nā ia le tūlanga o le tau sinionga. Hallelujah. Ma le tau ivinga. Le whinaunga le tangata. Hallelujah. E whapale ina la vai le atua, praise God. Pe o se ata nā tātou te wawai ai, e le tasi sau pale. Oka e sole. Hallelujah. Se whaamanu ianga le atua le soifua ma le olanga lupso, Oka. E ato ina o tā vita. Si pale lena tango ta vita tongi atu ias. Tongi atu mawha ula ilo na atali o Solomona. Solomona atali. O au o le a o wanu i le ala o le lalo langi uma. O le ala e tasi o le ala o le oti. Ala o tau mo i el tabalo. Le pale leana o pale ai le pale le lo te fusia o lo mo ia i tangata ia e tamatane. What that mean? Talia Yesu i lo wolanga tamatane ia e teleata la tangata. Aola a teleata la tangata le tamatane aola utala no le tamatane. O le tane faolaina. O le tane whaolaina, langa e telea i a tātou, i a tele whaiatu, hape o ameolo ta tane o whaalwa mai ape ana o whaiatu. Whai mai paulo o tele i manatu o au maua.
ai o te tamo e puno wai I le ala na o va ai e le whaolatanga ke riso. Ai o te le whai atu ati utoa o maua o te tamo e I'm still running the race. Hallelujah, ina ia o wo ma ia o va ai le mamalu ma le silisili ese o le atu. Ia e whaatamatame ta Solomona, ia e whaatamatane. Lale wingo ia mea. A whai e te alu ese ma le tū la fono, ia e tausi tū la fono a le atua. Ia e tausi I poloa inga a le atua. A whai e kere liu ese, le iso. E ise winga o lo wola ma lo tupu. Le ise winga o lo tamai titi. Eva ai I lo tamai mea umalawa. Hallelujah. Ia ola le atua I totonu. Ia ola ke riso I totonu ia te oe. Ia e whaatamatane. Mana ia le pale le ufa pale atu ia ia olea. Ia whaatamatane le tangata. Hallelujah. Praise God. Maia ia imanuia o le atua. Maia ia le pa ia le atua. Ia whai oe mawa ainga. I lo tamatane o le talia o le ali. E va ai tangata uma I le itu ainga tangata I lo tangata. O le ulu o le ainga. Ia I lo o le ulu e iei whai ai. E iei le poto iei le ata mai. Hallelujah. O mea uma e sau le ulu. O le ulu e iei uma ba enga ia te sila ma e iei mata. Hallelujah. Ia whai o mata I te wa ai e sao ala wai. O mata e fia o mata e le. Hallelujah. E manu ai le nganga whasala vei pe awa me te ata I te mlanga o fōlinga ia o le malama lama o le atua. Whai o utalinga awale a vea utalinga I mea sase. Awale a vea utalinga I taua. Awale a vea utalinga I mea whai mai ai lo utoalua. Awale a vea utalinga I mea whai mai ai le kale sia se. Awale a vea utalinga I mea musu mai ai se wha a oa o ia te oe. Awale a vea lo utalinga I tangata. Aia e la ngona le feta lai mai o le atua awe te talia se mau I se totasi. Hallelujah, ye talia le mau le to lua por toton. Awe le musu atu lole tangata la e te fia ia I favoritism. Ona e savali ai loa le se mea whaale ton. O lau tautala o le ngutu e iei umai le unu. O lau ngutu e tautala ai ia iai le ola. Ia iai le whamalosi. Ia iai, hallelujah, le vi inga o le atua. Ia pese ma hallelujah I taimi uma. Hallelujah, lau whalongo o taringa e whalongo. Whalongo li si ufonga o le atua. Hallelujah, o a mea uma, praise God. Manava, manongi o le ola, e o atua I le ola e whalongo e o puisu. O te ma te sosongia ni mea leanga. I oe. Songi fuangi fuala au fasaina ma mea leanga songi aku le mongongi o les aua songi le manongi o le ola ma ia tafe atu le na ola I sosetas ia e whaatamatane o winga nāre tamatane o le ulu o mea uma o le ulu hallelujah. O le tama o le ulu le o le tina. O keriso o le ulu le o le tama. O le atua o le ulu le o keriso. Ia vi ia le suafa. O le atua e whawa o le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Sa moala watunu ula wo I le suafa o Yesu keriso. Hallelujah. Te walo mai mana. Ia le isfai upo le pesele se I toe fai. Pesele le sa tatou pese ai. A tātou au penga ua au mai lunga tau I au penga o le langi. Hallelujah. A tata, peno vato o mata, lai ei au penga. O lau whalongo, lai wha au penga ina, o lau tautala, lai wha au penga ina. O lou mafau o le isu, hallelujah, o le ngutu e wha au penga ina. Praise God. Ua wha mamana ina
le taua e au ngā, o le taua le atua, o le taua le mo keriso, o le taua e au ngā. Hallelujah. Tau ia wha malolosi le taua ia wha mau le taua. Hallelujah. Teu mau I lo loto taua ia wha mau lona winga ia teu I lo loto o male nganga pa ia. Ia turi lo le fili. Sola. Ava I mai le fili ia te oe run away. Hallelujah. Sola le fili. A fai e te to resist the devil. Run away. Tuli. Ia taia na au io. Ngalo aka fao I la lole ki Apollo. Io e. Langa la ile ata fale nganga le ata ile taua fale nganga. Hallelujah. E te ata ala ia lo mafo fau ile ali. Fa a upenga la wata. Hallelujah. Praise God. Tapale ia fa uma a mio mas sei fa avese. A mio mas sei. Ia tine ia meleanga fa tupu melelei o ai o a meleanga. Hallelujah. E te le mawai e le mfaina e nofo ma le pale le ata. Ia e loa le taunu unga ia e loa le pale te pale ai le langi. A faina I loa le apostolo le pale ai le langi. O le whakaika inga le bokau. Ia tai loa ta te soifua maola. Au au tai loa le pale ta te pale ai le malo le atua. Wa tai loa le tau ia tau I mai ai le atua ia te tau. Wa tai loa le whamanu yanga le atua e whamanu ia I tau. Hallelujah. Praise God. Ia le ali. E alu le tamaloa o. E toi fo I sua makalepo. A ele yoti mose o toi fa fo I le nu ele toi le fast fulu tausanga. O lawa toi fo I ai ma la walia. A le walia. O uma le ina la I lo la to finga. O I lo le le kalepo na fai le toi ya mose va ai le fanua le. O le fanua tonu ale tu ya kalepo. Ya na oro le. Wo ai na o mai. Ele avesea mama faufaunga o kalepo fai atu ia Yosua wala wauti Moseo. Yosua o e tau mautau ma fo ile nuu leo. Le mea le te fai mai po ai tangata o yuta alu iai. O le te ai loa fo tala le atua na fai le au ona ia Mose. O le tofi nawa. O le mena e wa pale ina o le atua o te nofai. O le mena wa saunia e le atua e fai moa. Hallelujah. Tu mai ia te au. Tu mai ia te au le maunga le na. Tu mai ia te au o lo pale le na. E wina u batu e fita ma faita. A le anga o lo pale na au mai le atua o lo tofi. Na au mai le atua le mea u te ma ai ma le mea u te wina o le mea u te ma ai pe I te miuma. Hallelujah. Ai ana pota. Sto ino na pota. Na pota. La wabatua ia te oe tupe e to tongi ai le tō vine lau tō vine lea. Pe o te amatua fo ia te oe se tō vine sili atu. Ai o te manao an tō vine le lata mai lo ufale nanta oso mai ia. Ti ngā o upu ale tupu ele I popole ia I nā pota po le tupu no. Le ai. O lo tofi. Mai le atua o lo pale na o mai le atua o te pale ai te miuma. Mea na au mai le atua I o ta maa o te tau fia I lo lima. Le anga le mea ngā solo mai I lo ainga o le tofi lea. Aia. Na otia, hallelujah. Na otia aina nga fai ai le profetanga ma upu. Whaavalo anga ia apo e ai o e maile I lunga inga. O le mea na masa ai le toto.
O nā pota. E to ai uli lo toto. Danga o le pale o le ainga lea, o le fatu o le ainga lea, o le tofi o le ainga lea. A leo tau fai malita ngata e ave sevi ia le li. O amai o emane. Hallelujah. Watu istangata pale I mea na fai e louta mama loutina ala e tilo ia. Tātou nei sa moa mea sa ona I to ina manai lo matua sa tātou wa ai sa tā fai ento ngā paongo sa tā fai ento ngā laufala sa tā ilalo le malu e to ento ngā niu to ento ngā koko a lale u feo ai ai solo whanua ai stangata a o fea oi lale wa e whalo lo solo lale wa e tilo solo o le whanua o mātou nā pauale o le whanua o mātou ai wale ai ma se tala e te mawhai ai sea wa e te le taua se taua le e te le o taua se taua le e whamai tala tus paia wa o tau le taua le lei wa I o ia te au le tau sirionga hallelujah praise God wa o ta ofi le upo le fatua tua o le tangata loto tele o le tangata loto ainga o le tangata hallelujah e nā te tau fia le tofi o lona ainga o whamanu yanga nā le atua e whavau langa o le pale mo mea mai le atua o le tofi mai le atua o e malo wainga mai lo wainga wa mai o e malo wainga o a mai le pale hallelujah na to ele atua umatu le au matangata alo tu le au matang alefta umatu nei ana yo matu alu ta alo istangata hallelujah alele wa fai oe matangata hallelujah mau solo wa fai oe matangata ya hallelujah na lo tilo atai sele se meo e ngalue le se meo e fai ya lele o le ala me la fai ya lele ile kalesia la se me ole e fai e fa pale ina ita uele to pe a fai ta teleta ofi ilo ta pale wa mai semrana ale leito wa mio wa sauria mo o to le pale ole ola le kalesia I semrana te kalesia mata ngo fie foi le kalesia anto e fa malosia ale ua te wina mo o tau le pale o le ola pe au tau tau mo fai e tu mau ma ave ese pe me umane. Hallelujah. Hallelujah. Pe a fali mai le leo ma mo e silsili. E maua e o tau le pale popula tala noa le fai fiau. Fa pale fo le au una fai fiau. Ai fa mai fo le tala le a tala no mai tani elu hallelujah so vai le pale le mai tani elu praise God tani elu es fu male lua hallelujah torta ma muli le fa umata praise God hallelujah ona pofo ye tu lai mai ai Mikaeli ya Michael ya le tato uso ya il tama ole tama mai sa tama punefu ole li sili ole na te tulai ona tangata o lonu e o mai fo ya so vale ele ai sona tu satalu ona fato a tu ponu wo ia lavaso ona pofo ia e lave ina I o tangata mai taimi lave ina I o tangata o taimi o mai ia so vale a o maltemi lave ia o ele atua o ilato uma o e o tusia ile tusi e to atele foi o e o momoe ile fuefu ole ele la to te ala mai o isi le ola e faavau a o isi le falu maina ia o le tala na fai unga male inosia e faavau o e popoto foi e fe pulafi I la tou fa pei o le pupula o le langi
Wa vai le pale le e pale le kaka poko. Tangata poto. Hallelujah. Oe papoto fo ye fe pulafi ila tou fa pei o le pupula o le langi. O ila tou wa fali li wai tangata e totele i ami o tonu. E pei o fe tu ila tou e fava vau lava. Oe vai le ngā fe kuia e. Tangata poto wali li wai tangata. Tangata poto fisosoani leis tangata. Tangata poto famalosi leis tangata. Tangata poto wa au mai le loto tangata au na mafatu atua ile atua. Tangata poto watalia ile tangata Yesu me loto famo fo ile ali. Fa mai e pei o fetu o le langi e fava vau. Wa au tau le tau wale le te maua i lalo nei. E te mau atu i lalo nei, e te iloa i lau savalinga ma lau tamoenga, ma le taua o tau nei. Hallelujah. Le pale ua tā pena e le atua e te pale ai. Hallelujah. A whai o oe whātupu le linga i le vāo uso e te alatu ala e tu mai, e tawhe ai lau wainga, e tawhe ai lau whānau, whātupu te le ina le whāle linga o le ainga. Fatupu le file mu e tafe ila ufana le pale e pale ai la ufana. Amene. Amene. Fia ai ma fia inu le ami o tonti ngar fia ai ave me ai mais tangata aya. Hallelujah. Ono sai o eto e ai fuita yao. E tafe ai la uawainga, e tafe ila ufana, e tafe ila ue kalesia. Ai mua mois tangata ai foto ue kalesia e nofo nofo. Ele mui umasani ai e tantalie e va mai atu tangata la ai e tantalie fa peta e va ele ai si e kalesia la harkarie oi masani ate oi le anga lo pale la e pale ai le kalesia. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia leli a o ina tufa fasi ma moe pe tufa fas poa ai umar tangata laia. Tangata la tu famia ele ai sa ia va ai mai tangata ele lima vale. Aya, hallelujah. Ole pale le mena. E fama no sole. E ka fia peia so e fa kwere I ais. E o tangata mataltala no, e o tangata mamafo fau. E o tangata malolo fai sole. Fia va kwa we lengia mas ko ing mas. E ai mas e me o ai. Amen. Amene, hallelujah. Ole pale na e pale ai, au ale lima vale. Hallelujah. Ai ia fatupu fa manuianga le atua. Fa manuianga le atua nei afiafi le ngole atua. Yesu geriso. Wana fa pale ina I tatou le ano noa I o fa manuianga. O lona fina ngalo lea. Ia pale ato ai lo wainga. Ia pale ato ai fa longo foi. Hallelujah. Ai maua o tau le mana pe afio I fole anganga pa ia. Fai o tau mamoli maui Yerusalema. I Utaia. Samaria. E o lava I tulu inga o le laulangi. O fionga I ake riso mo I tatou. Fa maro si ai. Lo pale ne I e misia. Tama. Fa manuia le aingo le fatua tua. Fa manuia le aingo le Taulaga Afiafi. Ile nei tua so mana bato le nganga pa ia. Hallelujah. E fa lau le lei mea uma o le nei afiafi o ta pena fo e faini malolonga. Vi ia la wo fio ma ia fo ia te oe lou lava vi inga I o vae le atua. Hallelujah. E tatau ia te oe le vi inga. Ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Manuia whainga malolonga o le afiafi, le whiaua le atua mo oelo wainga. I le suafa o Yesu geriso le ali I ma le whaola. Lau au auna e tautua mo oe ma lo wainga. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.